Norok kwbangmano nugui mankha sorogo thanglai khlaithani-o sorogo jephruphano kaisa board rijak tongo. Kwbangma twi kwbangma wngko gari chaloktani aborokno twi restriction rok rijak tongo. Sabdani hati durgatna gati abo hai rok kok swijak tongo sabdan khe chalokdi rok hinui. Sorogo eba kheba highway lamao gari drive khlaithani-o norokni nojor ayang wngkha hinkhe kisa tiyani bagwi phano norokni upor bo durgotna gatiwi mano. Hai hinui no sarkar rok lama o hai hinui board khachiwi obo hai khe pora rok swiwi rwo jate je drive khlainai rok joto sabdan sotorko khlaiwi gari chaloknani wngthon hinui. Amo hai khe durgana kotor gotiwano hinui no lama kinaro amo hai khe rwjagwi tongo tei chaloknai se kaham khe naiwi chaloknani nango. Omo hai khe no tabuk borok rokni real life o bo omo kahai gotna gotiwi tongo je jodi no nwng nini life no kaham kwrwng khlaiwi twlangya hingkhele je jagao phano se nwng durgana kotor gotiwi yakung thutaiwi kwlaiwi mano. Borok rokni life o kaisa yapri setani o satarko tongnani nango o kok rokno twiwi samani. Tini ang norokno kaisa cases no twiwi sanani nai tongo obo wngkha Haryana ni Bwsai city ni kaisa cases. Hinkhe ar jagao kaisa borokni family tongo tei a family ni joto slai okra borok chula kusu boyskor wngjak no tei bini bihik hinkhe koyek bosor swkang no o swngchar no yakarwi khlaikha hinkhe o bura ni bwsa rok tongo. Khoroksa bwsani bumung wngkha Pravin Yadav o cases no tei o cases bisingo o Pravin Yadav ni kok rok no sajak tongo tei khoroksa bwslani bumung wngkha Sanjeev Yadav borok khoroknwi o burani bwsla. Borokni buma wngkha hinkhe koyek bosor swkang no o swngchar no yakarwi kwlangthangkha koktwmani bisingtwi saimankha. Pravin tei Sanjeev kaisa nogono borok family kaisa khlai tonglaio tei borokni 2 tala nok building tisajak. Tolao hingkha hinkhe Sanjeev ni family rok tongo sakao hingkha hinkhe Pravin ni family tongo. Pravin Yadav bini khoroksa bihik tongo 2017 saano borok hamjaklai no kaijaklaio bini bihik ni bumung wngkha Rabina. Joto no thik thak no cholilai tonglaimani kaijakmani yagulo tei khoroksa buphaiyung Sanjeev ni kok no sana thangkha hinkhe bo Panchkula o job khlaiwi tongo tei bini bihik hingkha hinkhe bini nogo no Pravin tei Sanjeev ni bupha halwai ni samung khlaio abogwi bo nogo tongya fatar mang tongo. Hinkhe Pravin Yadav bo khoroksa driver ni samung khlaio kunphuru hingkha hinkhe truck chalogo kunphuru hingkha hinkhe auto kunphuru hingkha hinkhe alada gari amo kahai khe chalogwi tongo bo buini bara rok naharwi. Hinkhe jephru bini uporo gotna gotikha a jorao bo truck driving ni samung no khlaiwi tongo. Hinkhe borokni family ni joto borokni kok saka hinkhe tabuk norok mainly focus khlaina nangnai Pravin Yadav ni bini background ni kok rok no twiwi. Norok no to sawui khwnarwkha bo 2017 saano hamjagwi kaijaklaikha bini bwrwi bai aboni yagulo kheno bini poribar o joto hasakhuji khlaiwi no jibon katiwi tongo. Rabina kaijagwi phaimani yagulo khoroksa sanskari buhu hai khe no bini nogo songsugwi bwsai no tei bwkra rok no bo songsugwi chariwi tongo khoroksa bahamjak kaham wngwi nogo kafaikha tei hai khe bongni poribar o joto suk suki no wngwi tonglaimani. Kaijakmani 1 bosor ni yagulo 2018 ni salo hinkhe no borokni khoroksa bwsla achaikha aboni yagulo kheno jora laite borokni bwsla 7 bosor ni kawi thangkha. Hinkhe din wngkha 2020 ni a jorao lockdown rwjak COVID-19 ni. Rabina hingkha hinkhe reels rok nainani tei reels rok create khlainani oborok belai kheno bo bini shok tongo. Mwsawi reels rok khlaina rok tei acting rok khlaina rok obo bini hobby. Hinkhe Rabina ni mwkhang chehara rok goron rok belai kheno naithok hinkhe dwrwk jora lai rwrwk wngwi thango hinkhe jora sokpaio 2023 ni sal afro kheno Rabina bini kaisa social media o
Reels account, Instagram account tei kwbangma video swnamjaknai abo kahai social media account rok khulukha bo tei ah jagao bo video chagui mwsawi kwbangma jatrapot acting reels rok khlai ah jagao upload rok bo khlai tongo. Video upload khlaima logi no bini puila video no response kaham mankha viewers rok ni thani tei views bo bini lik no kasawi tongo. Puila hingke bini follower 0 tongmani phiaba bo video rirok wngwi bini video rok viral wngkha aboni yagulo no bini follower torok bangnani bo chengui thangkha. Aboni yagulo no Rabina tei Praveen ni live o kaisa jwngjal kotor achainani nangkha. Tamni bagui jwngjal kotor achainani nangkha hingke Rabina salbrum no reels khlaio tei nogo bini nog songcharo kunu phano khel kwrwi wngwi tongo. Haini bagui Praveen hingka hingke chajakya nog songchar no bo khel khlai di bwsano bo khel khlai di hai hino phiaba Rabina hingke amsuk reels o edit wngwi thangka bo salbrum no reels man khlai tongo sajagui kunbro mwsao kunubro acting rok khlaio lip sync video rok. Tei abo simiya Rabina reels video swnamna jagao bongni parani no khoroksa borok o viral video jagao comment hamya khlaimani rok bwsai salsa hingke nugui thangkha. Nukmani bagui o borok no bo siniwi tongo ah kok no tui no borok kunui ni bisingo belai kheno walai kotor achainani nangkha o kok no tui aboni yagulo no Rabina walaiwi bini nogo thangpaikha bini buma bufani nogo.